Dicen que este bosque parece tranquilo por la noche, pero cuando entras, el suelo comienza a escucharte. Algunos aseguran que los árboles no se mueven, pero se acercan, que la tierra se vuelve blanda, como si recordara cada paso que das. La última chica que entró aquí fue vista detenida en el sendero, mirando al frente, incapaz de avanzar o retroceder. A la mañana siguiente, el camino seguía ahí. Ella no. Suscríbete si te atraen las historias donde el horror no grita, solo espera.